ciappalo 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 dai correre correre ciappalo ciappalo dai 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 mia dai mia ciappalo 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 dai dai mia dov'è orca bestia preso preso dai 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 ciappalo ciappalo sedere il sedere vai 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 aspetta che si che carica la batteria aspetta andiamo mia mia prendilo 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 dai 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 forza dai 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 a lui devi prenderlo a lui non a me ciappolo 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 dai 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 prendilo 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 eccolo qua eccolo qua dai fagli così guarda fagli i versi fagli i versi dai dai l'unica cosa che si fa ti lecca sei bene così if you are qua dai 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 vai, fai il percorso vai, vai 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 fino ai sassi osteria rio prima lei brava brava ancora ancora vai, vai, vai ciabala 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 vai, vai, vai vai mia vai, vai mia basta, è cotta arriva, arriva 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 chi si stanca prima, tuo cane è cittadino brava grazie a tutti